Ini nanhlalani phansi le video ke sanibeni funa uyirekhoda izolo, but we all know how that went. Mamelani ke. So uFani Masemula mosebengenile ku day 1, yabo, wazonikeza ngestatement sakhe and all of that. But guys, remember, a statement is nothing without evidence. So ke ngoku bebuyele ke ngoku day 2, which is yesterday, ke ngoku ezotsho ba okay, bafikelele kanjani kwinto ethile. Okay, fine. Silapho ke bantase sizofind out nathi babafikelele kanjani kule ndawo bafikelele kuyo, meaning that uphando luye lahamba njani. Nyani, hayi fine. uFani Masemula uthe ezishilekisele yena ngenye imini tyurukudu kungena icall. Hey, I pick it up on the call. Kwathiwa yey, National Commissioner zishubile eGauteng. Athi omnye yintoni? Kuthiwa yey kubulewe uAman Swart. Yabo, athi omnye uAman Swart ngubani? Eva, mamelani ke ndinicacisela uba uAman Swart ngubani. uAman Swart works for a company. Yabo, i-company yakhona akutshiwo bayenziwa yintoni. And guys, I'm not gonna go into articles. There are articles around this, but apha sithetha ngento ethethwe nguFani Masemula. So andizufika ndithi article it andiyo journalist mna thetha indaba zabantu apha ezithethwe ngabantu bazo. Andizohamba ndiyothi i-article iye yathi ubani ba sithetha ngento ethethwe nguFani Masemula. Mamelani ke, le company le akutshiwo ba yikhampani yenza ntoni, but uAman Swart ebesebenzela le company, right? Kule company uAman Swart ebeyisebenzela kukhiye kwakho itender yakwaTransnet caba bebeyi-auditor okanye bebeyenza loo nto. Le tender le yakwaTransnet, kuloo tender le company iye yafumaniseka bana kukho ii-prices ezi-inflatiweyo. Yabo, laa nto yobana guys uthi mhlambi into i-R2 wena uchaje i-100 and something, which was the case in this case. Kuye kwatshajwa into xa bebeyi-R3 something, yatshajwa nge-150 something kule tender. So imali yetender yayimali engaka. Imali engaka imali yetender because of those inflated prices. Yabo, so ikhampani le kaAman Swart okanye ikhampani le uAman Swart ebeyisebenzela iye yayifumaniseka loo nto, yafumaniseka uba okay, this is what's happening with this tender, kwathini. Yabo, yasiwa nyani emapoliseni into yetender, but guys, this is what's happening kule tender and ubani are involved kule tender. Yava, uAman Swart ebebhizi loo nto. So uzothi ke ngoku ngenye imini uAman Swart uphuma emsebenzini. Xa ephuma emsebenzini yayibona la 2 seconds uyithathayo before you drive home, wabe echilekisile emotweni, enqaphu into zakhe, yabo, esela necoke, eqhuma I'm getting ready for the road. Uthi uye wavuqu usitsho ngapha. Wathi esajongeleyo kwathi uqu ngapha. Wathi esajongeleyo kwathi unogumbe webullets. Unogumbe webullets. Yangu wa ibullets emotweni yakhe. Yabo, yaba kanti uAman Swart uyasweleka kanjalo. After uAman Swart eswelekile, le call ingena kuFani Masemula kuthiwa hayi ke uAman Swart uswelekile eGauteng kanje nakanje. uFani Masemula wakhumbula. Athi ngqondo fika because algebra funeka isebenze. Athi ngqondo fika, wathi maths. Wathi mandifonele umkhwanazi unala political killings task team anayo eKZN, mandifonele yena bakhawuleze baze apha bazophanda lento. Nyana wemnxebeni kudu call kumkhwanazi athi omnye sure, athi efondini kushubile eGauteng. Athi omnye kwenzeka ntoni eGauteng? Athi haye kubulewe umuntu kanje nakanje and icase ebebhizi yiyo lena and ke ngoku ndizawudinga iPKTT ize apha ngokukhawuleza ukudibana nongxama because kufuneka bazophanda lento. Wathi umkhwanazi hayi say less, ndizathi bapakishe ngoku. Nyani umkhwanazi adrop icall ababizi. Guys, kushubile eGauteng. Khawulezani nifike niye pha. Nyani kuthiwa bapakishe bafike tyurukudu. Izinja zegame ke ngoku eGauteng. Ava kuthiwa hayi zifika izinja zegame, kuthiwa iyasebenza ke loo team. Kuthiwa iyasebenza ke loo team. Akutsho mna ke uFani Masemula guys. Kuthiwa iyasebenza loo team. Kuthiwa nyani ifike eGauteng, fika kwayo nje eGauteng ingaphosisi maseko tyurukudu. Omnye utshona ngapha kuyaphandwa. Yabo, into yokuqala guys abayifumanisayo uba xa bephanda bafumaniseka uba no man, ezi bullets zibulele uSwart lo
ikwazezi like le mipu ibulela uSwarti lo ikwayile mipu yabulela uDJ Somebody ngo2022. DJ Somebody died ngo2022 uAman Swart died ngo2024 April. Abasithi bayabuyela emva. Same weapons and same style of killing. Remember not DJ Somebody wanethwa kunogumbe webullets. Yava? The same style of killing. Same style of yabo. Hayi ke la team yathi sa guys. Yathi sa. Abalanda neza cases akudala ke ngoku ezi-involved so DJ Vinto so DJ Somebody kwathini. So ke ngoku njengoba kuphandwa le case, i-main case yabo yi-case ka-Aman Swart. Yabo? Then kwaphuma ezinye case ezinye ezi. Yabo? So obviously ngoku bazawuya ku-investigating officer yeza case bana wena ubuphanda case ekanje ngo-2022 uphelele phi nophando lwakho, what did you find out ngoku ubuphanda le case? Yabo? So babuyela kwezo case ke ngoku baquestiona ke ngoku amanye amapolisa la. Niyandiva guys? Kuquestionwa ke ngoku amanye amapolisa la ebephanda ezi cases zakudala zo DJ Somebody nobani zingazange zivalwe. Kuphandwa lonto ba wena uphelele phi, kwathi uzungayenza into ethile, kulonto kaAman Swart kwarhaneleka amapolisa. Yava? Abatyholwa ababulali kwaba ngamapolisa. Kwacaca ba ke ngoku kufumaniseka nento zoba kukho amapolisa anyotywa ngemali ezinkulu, imali zo-million, like kukho guys, kukho i-syndicate mandibeke kanjalo, kukho abantu abasebenza lanto yobulala abantu and abanye baba bantu ngamapolisa. Siphilisa mafia, abanye baba bantu ngamapolisa. Yava? So ifunyansekwe ke ngoku lento, so ke ngoku iPKTT is in Gauteng in full force ke ngoku, and now iPKTT is threatening some of their colleagues because ngoku ba question colleagues zabo ngokuba kwathini uzungasayini up, kwathini wena uzuthi mayiyekwe lanto, kwathi yabo yeah. Uthi uNational Commissioner Fanny Masemula uthe esajongele ityuru kude kungene enye call. Le call ithi kukho uJerry ukidnatshiwe. uJerry ke guys kuthiwa is a businessman. Mna andimazi uJerry, I don't want to lie. Kuthiwa uJerry is a businessman and xa ndibona ii-pictures zakhe uJerry ngaba bhuti is a black guy, ngaba bhuti banxiba into zamabhulu amafama. So I'm assuming ba bengumuntu weland. I'm assuming ba ebengaba bhuti banechweba baneland. Yes, I'm assuming yes. So kwathiwa ke ngoku Jerry is missing. Yabo, Jerry is missing. Aqonda lo mntana uMasemula, hayi, if uJerry is missing it's fine. Le uSibiya ngiyamkhumbula mos kwathiwa uSkwaba lo must oversee le kaJerry. Yabo, because remember bana uFanny Masemula nguye uboss, so angakwazi unika instruction ku deputy wakhe. Wabemxelela ba hayi wena phanda le icase kaJerry, yabo, while abese busy le inkulu because inkulu ngoku lento kaAman Swart. Nyani amnikela case, uthe womnika la case idyuru kudu i-informant. uFanny Masemula kayibizi ngegama ke i-informant yakhe. Gqityuru kudu i-informant yathi ye phuma kulowo unentloko enkulu. Kutsho le informant yathi phuma kulowo unentloko enkulu because lowo unentloko enkulu uclose kakhulu ne-criminals, specifically uclose kakhulu ne-deputy le yakho ungayaziyo which is Cat Matlala. Kutsho le informant othuke uFanny Masemula. Ikokuqala kuFanny Masemula ewonishwa ngoCat Matlala. Yena kamazi uCat Matlala, uva ngale informant imxelela uba yibhaso papa. Nyani uthi hayi waqonda makamkhuphe uSkwaba kule case, wa-actor immediately wakhupha uSkwaba kule case wathi PKTT thatha nansi enye icase bantase ndiyayazi ni busy but nale icase ifuna nina. Ngiyava? Nyani kuthiwa hayi iPKTT amapolisa amaninzi sebandakanyekile ke ngoku kule case kaAman Swart. iPKTT yangena no case kaJerry. Case kaJerry ke guys ibe yenye i-web of sise-Mexico. But guys yeah, case kaAman Swart ihambe apho, siza kwenza enye ipart ke ngoku singene kwipart kaJerry ba what did they find out and all of that. Kubi